Alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army. Alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army. Arakanor zolor bútore añárar báiyainde ki cúndor gorí patrolling gorér. Patrolling group. Alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army. Mashallah. Alhamdulillah. Inshallah. Inshallah. ARSA Army Arakan zominot asé. Alhamdulillah. Inshallah, ARSA Army Arakan zominot asé. Inshallah, ARSA Army Arakan zominot asé. Inshallah. Inshallah, ARSA Army Arakanor mazé asé, bái. Inshallah, ARSA Army Arakanor mazé asé. Inshallah, ARSA Army Arakanor mazé asé. Inshallah, ARSA Army Arakanor mazé asé. Inshallah, ARSA Army. Alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mashallah. Alhamdulillah. Inshallah. Inshallah. Alhamdulillah. Arakan Rohingya Salvation Army. Inshallah. Alhamdulillah. Barakallah, barakallah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé 2012-r agottí ARSA no accíl Arkanot. 2012-r agottí ARSA no accíl Arkanot. Mog Bormaye kedaiyóre loi giyé goi kemot. Mog Bormaye kedaiyóre loi giyé goi kemot. Hoi añára Rohingya zatittí giyé goi gairot duniyaittí. Mog Bormar tabbe gorí soler hodiggín. 2012-r agottí, 2012-r agottí ARSA no accíl Arkanot. Mog Bormaye kedaiyóre loi giyé goi kemot. Oi loi giyé goi kemot. Ó Borgoiya, tui hoçé Borgoiya? Borgoiya, Borgoiya. Ó Borgoiya. Borgoiya. Ó Borgoiya, Nadiya fún. Macállah, macállah. Allar mazé yá ki toráre mozbut gorí raikké, aró rakók. Ehón kessú maincé afsús hár ar kessú maincé sép kár. Sép kár en hoóde dúka há de inoré sép ká hoóde eriya. Te ítarattú kessú nái, messú nái en hoiyóre kessú maincé dúka hár. Dúka hái giyói already. Ar kessú maincé sép kár. Te sép kár, dúka hár, háiyoré boóñt diya, tedde tulá diya, má sodor bodor gorí uçí, boóut senel ola uddúa dúka hái giyói. Babbá duwá yade, itará engorí fúri uçér, tarár fotó noóile añárar seneló nosolé, tarár fotó ekkán laga foré senelor mazé, honó dhoilla senel sola foré, duwá uggúa ruzi ruthi ó, seder beder goríyoré hámbiliya túmbiliya kessú seder beder gorá foré. Yade itarár ruzi yó nohoilé, itarár fotó yó besíle añárálla de ebbere najayes kuñir gúddo loibó no hono. Éin loi kessú maincé bafedde asé. Borgoiyar hotá de hoó de no forer. Wallahi. Ya. Aró beci bot, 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 bot goittó de héçe bútore kessú aró beci manúic. Kessú manúic sinta gorédde kessú nái hoilam, katel hoilam, en hoilam, on hoilam, en hoilam. Te edduggún hoi baade, ene, yá dekídde nái de zagar mazé asé, soya hondilla, Allahe, hoçé zaitam kul no óibo ni, kiccú nái de, eçé kiccú asé ya. Ya dahá zar asté asté bair gor, bair ora. Te ya honta loibo de, ya híkka zaiyóre lesunot dileó tará no gosíbo. Ya ebbare beçiyain hodún, siringa mutimikka hodún beçiyain asé. Siringa mutimikka beçiyain hodún hoódde, mani, zattar hotá dóri zikká ikká zagói de eriya. Éilla hodún beçiyain táke somazor mazé. Toi ze dhake ikká zagói, zattar hotá dóri zagói. Éilla beçiyaindóre beçainde lorai dile, góttu lorai di, hoó toré no raikkúm, toré durai diyum. En ten ham tam gorí góttu neelai diye, maa baforé hoi giyói. Hoddin baade teyó lorai diye, honla obosta soya. Yá yó siringa muti beçiyaindór dóri yó kissú Ruáingar, de asé fodhaci ókkolottí. Keén goríbo? Honó rasta de dahá no zar. Ruáingalla, Ruáingar thaimodor hálot din bodin, de asé ki nam hoó, Allar mazé mumikkar hálotoré de asé bicí deri entezar gorónor baade fol ziyán aiccé, yián bicí mozbut. Onora zará dóijjo dóijjo, onora zará entezarot táikko, onora zará de asé, ekkán sistemoré mumikká acá gorí boói roiyó, onora zará niki, de asé añárattu bana, ze ham zeçé zaibo zoggói, añárattu Bormaye Moge fiçibó de híbattu zodi Allaye zodi basa bailé, usiladar ibá hámaká laibo. Ibá noóile ar uggúa laibo, ibá noóile ar uggúa laibo, ibá noóile ar uggúa laibo, hámaká usiladar uggúa laibo. Hétolla asé de háliyon zibá asé, híbaré bethár banaibálla bóli zará niki kucíc goijjó, sobse bethár óiye de ki hítara manúic. Kiyá? Ar uggúa uçíyoré duzaibo hoódde hín. Keransi tel diyóre goru gusur ani, añár goruré aññí keransi tel di, goruré, añár goruré aññí lesottú zorai keransi tel di faát diyóre háiyum. Héinla háile hoim hoilé dó honíki biccác no goríbo. Kiyá? Ar uggúa uçíyoré hé duzai héinla gorí toriyóre héinla jabbar duniyair mazé aij foijjonto honó neta no uçé. Hácim sáfor zobanar mazé Raza Hácim, Hácim sáfor zobanar mazé Hácim sáf uiththíl de. Kiyólla héen gorí jozbadi gorí uçí faijjíl de, gorí faijjíl de, híba koumor fóti. Koum loiyóre lebelot, koum loi fóti fóti soillé. Koume ki hoór no hoór yíanoré fouló goijjé, koumor fóti táikke. Hétolla bóli híbaye rai faijjíl de cis íba. Ehón íbayér, íbar foroborti zedún neta aiccé, beggún dái, beggún dáile basé, dáile basé. Abbar ehón zibá añára neta lof faiyí, alhamdulillah. Ibá táile basé de. Kende? Ibá táile basé de yían. Onora suge suge deki lof faiyé de bó, alhamdulillah. Allaye aró gom zindigi, aramor zindigi, mozbut sehétor mazé aram douk. Koumollái, decóittallái bicí ham gorí fare fán. Hindu borgollái hoódde ki zat híba óile gorí farer. Arkanor mazé de hoto zat asé, beggún táibo, lekin musolman Hindu borgot zatot faraiyé de óile tarállai abodon ham nái. Hítara sistemor mazé Hindu borgua zará musolman hodún Kiristán ói giyói, osubida nái, zat farai giyói deri. Musolman hodún borgo ói giyói, osubida nái. Musolmanor dinot tákiyóre hodún Hindu borguar dil gorédde yá, hítarallá bari musibot ódde. Hítara musibot háibo de batti baró. Kiyá, musolman hodún zodi Kiristán ói giyói, tarár tí mone hoiyé farai giyói, ítara gín ekkoré luwa sura hotá kiliyar kat. Añára farai giyói goi bái, ó bái, zoile zougói, táile tougói. Hunikiyóre hunikiye jonnotot dine faribá, zar busé te ebadot gorí jonnotot zon. Ar hodún zati Kiristán asé, ar hodún zati Hindu asé, zati borgo asé. Musolmanor dinot táiyore borgor ham gorér, musolmanor dinot táiyore Hindur ham gorér, musolmanor dinot táiyore, mane dinot tái mane bafor miras faiyé diriya. Héinla zagat tái baade borgua Hindur ham gorédde. Rohingyar thémodor uore dhabba lagaito saádde, agat goitto saádde. Honó din udda. Allaye rahámot goille bondaye kiccú gorí no fare. Ar muckil óibo de tará, dái no faribó de yó tará, tái no faribó de yó tará, duk faibo de yó tará, beizzoti óibo de yó tará. Zat zodi kiliyar kat hoidde onorare, kiliyar kat. Yián ki hoitó saidde be kiliyar kat hoidde. Zat zodi sak gorí oinno zatot fara zagói, honó sual nai. Itar dormo itar zikká loi zargói, ikká zargói. Zat añárar guá táiyore, añárar fuzzi aindor dol gorí, añárar murubbir dol goríyore, añárare sodor bodor gorí dibolla buli héinla baf ódde óile, ítaralla muckil asé de. Rohingya thémodore, Rohingyaye, endila Rohingya zate ódde, de Allar mazé goijjé, endila kimoti, endila goijjé de, Subhanallah. Ze sistem, tará duaré saá de, gailoré nofúne. Keén? Duaré saá de, gailoré nofúne. Zar gail, kitab olar hotá mozin, zar gail tar galot. Zodi se huni giyé dua goijjé de óile, hín tar niyot foijjonto foóñse goi. Étalla añára dua gorí de ki, ya Allah, añáráre yaki dehór, aró dahá kuduroti. Arkanor zobinot de ul nofúçer de wokto uggúa accíl de, endilla thaim giyói de 2012 mazé wokto accíl de. Ul nofúçe, macállah. Azi eddin fúçer de. Ul nofúçe, Mok Bormalla bóli ul fúçai nofari. Beng tuainna Mok aiyóre ul foijjonto loi giyói, uló loi giyói, bengó loi giyói. Héndilla zagar mazé azi eddin fúçer en hoilé añáráttu bicí dilor mazé, ya Rab, dilor mazé ajib kisimor ekkán Ruáingar thaimor mazé zará ham gorér, ítarattú hoilla kúci lager hon zani, añára taráre dekíyore, añára tarár sistemore, taráre, tarár háñçare, tarár solaré, tarár mumikar hálotore kissú báfiyore añára ze kúci fair, onorá yó faiba. Lik sirif nofaibó de dil hóraf zar. Hodún maincór dil hóraf nái. Manúic de beggín cokóle súrote ek dóilla de. Dari musi ekku dóilla de. Dil hóraf nái, híte honodin cánti nofaibó, Ruáinga thaimor dekíle kiyólla óibo né? Cóitan firiccá táke de zagat tái nofaré. Cóitan, cóitan firiccá táke de zagat tái nofaré. Ar cóitanolla huni giyé estekbar hoijjé. Ó mare gail dite zargói dite. Foçor, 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 foçor gail dite zargói di. Hotá buzón niya? Te Ruáinga thaimor dekíle bout zonottí bout dóilla cóitani uçé. Ki goré? WhatsApp uri dóri foçor, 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 héen de, oón de, ítara ín nozane de, uin zane. Tui kiyá nozas uçó? Tui kiyá nozas? Tui to honó zai nofaribí. Tottú bek gorónollá, fuzi aindólla, foicá hamaibollá, neta kualaibollá, gal maribólla bicí azzú. Hétolla tui zai nofaros de. Zai noiyó faribí. Allaye toré nonibó kiyá hone? Tor dil hóraf. Tor partir dil hóraf. Tor murubbir dil hóraf. Tor murubbi zibá asé, toré zibáye lid gorér híbar dil hóraf. Na tor murubbi kamiyab óibo yíanor mazé, na tui kamiyab óibi. Aij foijjonto thaim asé, touba estekbar gor, Allar hañsé roijjo, Allaye sailé, Ruáinga thaimor de becók maf gorí doinna beggúnoré. Sobse behétor foila lota zanor. Maf gorí nodi huni kiyóre nái, bái golot goijjí, maf gorí diyó, añára tuáñrar fúti. Bout ki yá lota firi giyói de asé, hangan de ki? Bout hodún asé de, yá lota firi giyói de asé. Ki hoó de, aññí en hoilam de niki? Aññí tarár háselotoré gom goitté hoilam de. Baziye biyaiyóre meçi duniyait aiccí de, mammaye biyaiyóre duniyait mazé aiccí, háselot mammar gíno no fai, bazir gíno no fai. Yáttu aró behétor torbiyot faiyé, alhamdulillah, toi. Ebbar tui uggúa hontí aiyóre añárar háselot bodol ódde bóle. Yá lota les funot dile óibo niki? Les funot di faribí de. Lekin ham óito no. Kiyá? Dúkabas hoó de íbaré Ruáinga thaimor accept no goré. Bas, amam tak, gom tak, cúruttu lota zendilla asé sendilla tak, héddur mazé Ruáinga thaimor mazé sistem asé, tuáñlla ekkán zaga asé, dil asé, ador asé. Dúkabas honodin uddá ói no fare. Muringa uggúa bóle fanir lami óra gaa dúwer. Uggúa muringa fanir lami gaa dúwer. Gaa zettót dúwer, murunge te lenda muda gaa dúwer de kiyá, murungottú zurbong nái. Zaráttu zurbong nái, zurbong hoó de ibá eriya. Zaráttu zurbong nái, sugór fatar keñci banaiya, iín nái, taráttu córom nái. Te murungottú zettót iín nái, hádisor hotá no, banawati hotár hoóidde. Murungottú sugór zurbong zettót nái, córom nái, lenda funda gaa dúwer. Kiyá aksar murungoré de asé zongolor januar ókkole siní uá. Sáre dahottí hawa ká kú ká kú goré hawaiye, kú giya noni ciyal mater, muam mater, hoto dóilla januar mater. Íte hoódde bóle iíne ki engorí mater. Bafer. Toi héçe bóle hawa uggúaye hoódde. Hawattú fusár, tuáñra keéngorí añcor, hañdor, mator, guzoror? Hoódde añára báfidde. Añárar les beggín fiçótti, tor les ká muúnti eén hoói añcidde. Muringa de lenda funda. Muringa de lenda funda. Hoódde añárar les beggín fiçótti, Zongolor mazé zedún januar asé, inor les hoóde beggín ficottí, kuñc sa, bag sa, ciyal sa, hauwa sa, faik sa. Les hoóde beggín ficottí. Tor leská, tor leská hoóde muúnti hoóiyoré, hoóde añára añcir dé. Les muúnti dé. Yá yó kissú Ruáingga, dá ze borgúa, sorgúa, borgúa ziín asé, iínottú hoóde les muúnti aiccé. Híinoré saáiyoré háñciba dé. Híinor hotáre baáttu rakíba. Ziyánor mazé néki honókkan tuáñre duniya yíanor mazé nofá nuksan kiyóre ki di nofaré dé. Allaye hoódde duniya yían Allar duniya. Allar duniyair mazé Allaye zaré nofá dibou dibou, zaré faida dibou dibou. Ze zeddúr Allattú mage, hunikiyoré hunikiye nofá nuksan di nofaré. Bura dua goillé kobul no, bála dua goillé zoldi kobul ó. Yían Allar dorbarot háisor hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muruingar dóil. Les muúnti nuainno. Faidat táiba les muúnti nuainle. Les óde barabor fiçottú táile dicár.